Aduh, iya iya perlu itu demolisinya. Ayo kita coba. Ayo ke sono, kita ke sono, ke sononya. Aduh, biar dia gerak-gerak, nih biar dia cepet keluarin si blojor, nih adanya si ondel-ondel. Aduh, kita ngadain aktivitas dulu, kita nyapu-nyapu biar cepet. Ah, elah nih bocah, ah, udah lama banget, udah lama 9 bulan ini, kurang lebih kurang banyak ya mak. Mau keluar, aduh, hamilnya begini amat, ngidamnya, aduh, lentong apa neng lah, aduh, bawaan lu mah kagak enak banget sih. Kali ini mah mau nyapu mulu, ilah beres-beres mulu kerjaan lu. Aduh, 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 mulut sampai, aduh, aduh, gimana ini ya? Aduh, enak banget lah, aduh, tong, apa neng lu, aduh, bikin nyari beda sih begini amat, aduh. Ini apa nih di pinggir cemberan, waduh, ikan, wah, banyak, waduh, apanya, wah, jangan ditaruh di situ lah, di saung lagi. Ya, lu kesana, kita, tong, sini, tong, sini, tong. Nya udah kagak tahan nih sebelah kiri, tong. Apaan sih, nya, kemari, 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 kemari. Emang kenapanya? Perutnya nih udah kagak tahan mulutnya, tong, ya, antrinya. Aduh, lu mau kemana? Aduh, mau ke sono. Jangan nih, ini ya, ini pulus banget nya, kata. Oh, nya. Aduh, samanya kita juga mulus. Udah lu, kalau disuruhnya orang tua, aduh. Ayo berangkat. Udah, ayo, ayo, badut, badut, ayo, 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 kemana, ayo, sononya. Kemana? Lah, ondel-ondel, salah badut kitanya. Oh, no, belok kiri, pakai kanan, lah. Udah belok kiri aja. Aduh, kagak tahannya, aduh. Aduh. Ayo, apa berangkatnya? Aduh, kita lihat sono dah lah, kita lurus dah. Ya, wah. Lah, ngapa sih Bang Ondel ini? Lah, ngapa di sini? Waduh, rupanya adik kita nih yang ingin yang mau Bang Ondel. Bang Ondel, pinggir lah. Kita mau berangkat sama kita perut kita sakit. Lah, lah, ya. Huh?